Скитник Коля Неделковски. Весь день одам, весь день трам, весь день судни макич мам, глава веденам, сълзи леам и сред лути рани тлеам. Близка рода нигде немам, ни при живи дел да земам. Немам либе, гори младост, дни се нижат в страшна гладост. Лейте очи, сълзи жешки, гини срце, врани тежки. Роб ке стане, ден ке светне, младост пуста в кръв ке летне.